Ilapha kuGenesis 4 verse 4. Urhona walonyaka athi umuntu xa emdlala amdlale ecinga le verse. UAbheli wazisa naye ethabathe kumazibulo ezimvu zakhe, ithi kwezinamanqatha. UAbheli wathini? Wazisa naye ethabathe kwezinamanqatha. SingamaKrestu asifuni uthetha ngemali ecaweni. Asifuni uthetha ngantoni? Kodwa intloko yebandla lethu uJohn Wesley, especially apha eWisile, kwiisermon zakhe kukho isermon awayeshumayela nje ukuyoyijonga the use of money. Uyokhangela loo ntshumayelo kaJohn Wesley into yoba wayesithini xa ethetha ngantoni? Ngemali. But singamaKrestu emillennium or ale 20 yintoni 22nd or 23rd century, but thina asifuni uthetha ngantoni, kodwa siyazifuna izinto ezisebenzisa ntoni? Imali. Now sidibana nelibali lonyana baka-Adam noEfa bezalwa ngabazali abayi-1, but kuba uThixo xa esinika usinika iziphiwo ngeziphiwo. Andiyaba ndiyavakala na? Akasiniki wonke umuntu unesiphiwo sikabani? Unesiphiwo sakhe. Omnye wamnika ukusebenza umhlaba, ulima ngamanye amazwi. Omnye wamnika ujonga ntoni? Imfuyo. Ngela xesha kwakungekho ootishala, kungekho amagqwetha, kungekho zonke ezi professions zikhoyo. Kodwa into eyayibalulekile ngela xesha yayiyinto otheni? Onayo. Andiyaba ndiyavakala na? Now uThixo abanika ezi zinto bobabini. Uyaphakama uKhayeli lo mdala, uthabatha kwizinto, kwiziqhamo zomhlaba, azise azonikela ngazo, which is i-idea entle le ayenzayo. Yinto entle le ayenzayo yothatha kwiziqhamo ntoni zakhe azonikela phi? KuThixo. Amanye amaxesha kuyalekhisha le nto yothatha kwizinto esinazo sizonikela phi? KuThixo. Andiyaba ndiyavakala na? Yinto elekhishayo nasemnikelweni. Uba kungajongwa amatikiti wethu, kukho ii-gaps. Ii-gaps ayinto uba ngabantu abapeya indodla, kodwa ngoogqirha nee-directors nee-accountant nee-lawyers nee-chief directors. Uyazibala zonke ezi professions zikhoyo, kodwa ematikitini kukho ntoni? Igap. uKhayeli wathatha phi? Emnikelweni, wazisa. NoAbheli wathatha phi? Wathatha kwizimvu zakhe. Ithi iBhayibhile kwezinamanqatha. Andiyaba ndiyavakala. Ikhona laa nto uthethe into elibunge ebuthisayo, uthi uyopha umntu for uba angcwabe, le wena ungena isebenzise. Andiyaba ndiyavakalana. Sometimes naxa sisombulela abantu, sombulela abantu impahla esingazifuniyo ezingena value kuthi. Andiyaba ndiyavakalana. Esezikula level yofuna ukrazuka. But ithi le ndawo xa senza i-outreach noko masijongele izinto esinozinika abanye abantu. Andiyaba ndiyavakala na? Ithi wathabatha uAbheli kwezinantoni? Kwezinamanqatha. Wazisa phi? KuThixo. uThixo wamsikelela ubani? UAbheli, ngoba uthathe kwintoni? Kwinto ezinamanqatha, not imidyuba. Xa singena ke kuloo rhona bamfundisi nani magosa esekethe, uthi uThixo masithi kwento sizawuza nazo, kwezi mali sizawuza nazo, singazi nemali ezincinci, kodwa sikhethe ntoni? Amanqatha. Ngoba naye uAbraham azange akhethe umntana omncinci, kodwa wakhetha unyana wakhe uIsake xa kuthiwa makahambe awunikela ngaye phezu kwentaba. NoThixo xa izawuhlawulela isono azange akhethe the angels, azange akhethe the prophets, azange akhethe the priest, azange akhethe the kings, kodwa wakhetha unyana wakhe. Athi incwadi yeBhayibhile kaJohane, wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi, wathatha unyana wakhe ekuphela komzeleyo wanikela ngaye. Namhlanje siyazidla sithi yayinguye yedwa onebango lokuvula amasango silingene izulu. Therefore, eyona nto uThixo ayithethayo, ezi status zethu siqhayisa ngazo make zibe nevalue kukhona ka-2024, because kukho iziginqi efuneke zidibekile. Masise ntoni? Ezinamanqatha. Into yabethu uKhayeni, ndihlale phantsi. It's a spirit of competition. Iyavakala? Xa usiza kukhona sukhuphisana namntu. Xa usiza kukhona sukhuphisana namntu. The spirit of bragging. Andihamba ndiyavalana. Andihamba ndiyavalana. Ndiyavakala. Funeka usibeke ecaleni. Ngoba uThixo xa unikela, uthi omnye umbhali, masinikele sitheni? Sichwayitile. Nantsi ipoint yokugqibela. Ukhona kwezinye iicontext akekho. Kodwa kuthi bantu abamnyama lilifa lokhokho bethu. Singabanye kule ndawo sabakho ngenxa kabani? KaRhona. Abantu abasibebesezimayini, abantu ababesezimayini abesithi ukuze bangawelwa imigodi kube ngenxa kaRhona. Thixo kwazana kwipeni enayo kuRhone likhupha imbilini yayo. Andiyaba ndiyavakala. Xa usiza kuRhona, uRhona yinkonzo. Andiyaba ndiyavalana. Ngoba inkonzo nje ezinye izakhiwo zenziwe ngulo Rhona. Wathi uRhona anga-operate. Andiyaba ndiyavalana necawa iyafa. Andiyaba ndiyavakalana. Niyayazi mani ma-False Bay. I-False Bay ayikwazi uya kwimiliyoni. Andiyaba ndiyavalana. I-False Bay ayikwazi uthini? Uya almost a million. Ngenxa kabani? KaRhona. Why 2024? Now sigqiba konyula, we don't know what is going to happen. Ugovernment esitheni ozawungena emisebenzini kwi-economy. Andiyaba ndiyavakalana. Asizazi uba ii-investors zizawuthini. Kodwa uba siye saxabisa uThixo, sathatha kumanqatha, andiyaba ndiyavakalana. Uba siye sathatha ezitheni ezitshekisiweyo, then the church will be able uba ibe relevant kwintoni? Kwi-community. Andiyaba ndiyavakalana. Xa kusohluleka ugovernment, the church ine-role eyidlalayo. Ngoko ke eyona nto ndiyithethayo, masizise phi? Emanqatheni. Nam ndiphethe i-130, andizubeka i-10 rand. Zawubeka the biggest one. Andiyaba ndiyavakalana. Linqatha. Leliphi elakho inqatha? Leliphi elakho inqatha? Uba gosa ubekwa itarget ye-500. Hayi man, abantu mabangezi ne-50 rand. Makuzinqathe inkosi ehlala ezulwini. Mayisikelele ngoko kude kube ngubani naphakade. If awuyazi bukhona inkonzo, remember xa kwakuphela ioli kwenye indawo kuphela umgubo, athi umama othethayo wathi yioli yokugqibela, ngumgubo wantoni wokugqibela. Kwathi yathi umfo kwaThixo, galela, yenza sidle. Andiyaba ndiyavakala na? Yenza sithini? Sidle. Wenza, yasuka ioli ayaphela, nomgubo wathini? Awaphela. Ezinye izinto singafumani promotion kungenxa yefaith yethu. Kwezinye izinto singakwazi uphenduleka kungenxa yentoni? Yefaith yethu. Test uThixo ku-2024, uze nenqatha ujonge uba yintoni eza kwenzeka.